Lomak lompak awak manikmati senja tapi sungai ko, rak. Tapi ndak lo kunang awak makanan, awak tadi banasi ndak lo kunang lah. Jauah. Ah, bali goreng ko nyo bali bakwan, oh, lomak ti ko, rak. Bakwan mulonyo bali bakwan ko, ah. Tante. Yo. Lai dak kau bawa manangek? Lai. Ambiak buat 5.000 pitih. Iyolah. Apo goreng? Di bakwan ko nyo, 5.000 pitih, bapo yo, bakwan sodo aja. Ampek. Oh, ampek ah. Iyolah dah. Ah, sambalnyo kuah lado, kuah sambal, apo sambal? Alah, kuah lado lah. Kuah lado. Ketek lah lado mah. Iyolah. Bali pitih banyak kan kamu ah? Bapo lah nak bali pitih banyak, pitih 5.000. Irak pek dari cawo rak. Dak pakai, dak, ni pakai lado lah, Tante. Pakai kuah jo lah. Ah, iyolah. Kasih, Tante. Itu pitih ya, situ ya. Terima kasih, sama-sama. Assalamualaikum, Tante. Waalaikumsalam. Mano kan ado buruang siko. Lah ka mano kik kareno urang umpan ado lah. Alungang. Lah ka utan payah. Soso ado ngikuti awak sudah dak boring urang ni kan, dak sudah dapat tu surang ni, kuayo aji urang ni lah. Kek ko kan seru nah dong, kek ko sambil menikmati senja, sambil mamakan bakwan angek, kan ni sudah dah ko ya. Ndak ado ngikuti awak dah. Mak lomak nah, wah. Nikmat di mana lagi yang akan kau dustakan? Ayo, dak cudak dah, wah, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mak, dak cudak lah, gua bakwan gua. Lomak. Ang ya, Wen. Yurak cuk. Jak ni ah. Ko nan dak dimintak lelok, yurak cuk. Dak ado tu kujo lo tu sapu tu kujo-kujo ka siko ka. Ha. Kriuk bakwan ko ni santan dah, Bang. Langsuang litak buin ko di deh. Ah, ah. Ilang lah mood den gara-gara ang makan bakwan angek ko, alah mati manikmati senja, ang ka sinar matahari senja ko elok untuak kesehatan den. Ang ganggu-ganggu ti kesehatan den ko, ilang mood den gara ang ko. Wah, merah susu urang. Wah. Ah. Maaf dinyo deh, Padang. Den kalau bunyi-bunyi bakwan ko den nak tahan deh, Padang. Maklum lah kan, den memang litak jak pagi leh, Padang. Dek tu tu mancari buruang nan kenyak kan, nyo kakak den nak dong buek nasi dari pagi dah. Kakak ang jawen ya? Heeh. Ado nasi ana ya? Nak ado deh, Padang. Dek tu ti litak win deh. Udah. Kau makan lah kau win, dak sudah ni makan lah bakwan kau, tu ang nyo kau win tadi. Nyok, nyok, ngapo ang siko ko jan cari buruang apo ni dapek ang buruang ni, Pa? Ado dapek deh, Padang. Nyo kano ang panimbak tako je sampai tak dapek ang buruang dah. Lah loper ka mudi dan tadi, Padang. Loper lo dan kulak tan. Loper lo dan di situ tako. Nak ado buruang deh, Padang. Ngapo si napak ang pakai nimbak buruang dah? Sinapang? Wah. Ko ya sinapang, ni sinapang level 1 di kuahnyo, yo. Sudah lah. Mano lo kangkuni lah buruang dek kuah. Ya, sinapang Pak Dang, sinapang tu aja. Sinapang nan dulu ancak, biang pakai laser, di ujuang angko kaliber 8 sinapang dah. Ulun nan tembak ni lah kunai na uso dek udang-udang, uso pelu imau, udang-udang ni na pelu buruang, udang-udang ni na pelu udang-udang ni na pelu urang kocik na level dek sinapang nan dira. Cubo dibolo sinapang nan supayo sigasi kan? Aman lah tu dah, kalau masalah sinapang, silakan ka ahlinya, nyak kan ahli wak salah-salah sinapang ko ajo. Ha. Apo lah caro ngokang ko, Jok? Ah, ko ngokang, Pak. Ko ya? Yo. Ha, ha, nanti lu. Yo, apo lah caro ngokang ko, ah? Ngokang ko nak pandai dak? Kaliber 8 lo nyinyo. Mangokang ko nak pandai, ko sino ko caro mangokang deh. Ha, bek tu kali dang. Makin banyak kokang, makin songek ni deh. Ha, dingon komo. Bunyi kontik, push, push. Bunyi kontik lah tu ni. Udah, udah. Si sinapang ni lepo yang bunyi. Mati buruang kodang-kodang ni tu, rai, sudah naga. Kuah, bila lah goreng kuah. Dah sinapang kuah. Mandi lah ang lu nyo, borosian badan anda, beko lah borosian ka den boli ang goreng angek yang baru sabanyak-banyak. Ope lah mandi lu nyo, kakan. Ah, jadi, Wak Dang. Mandi lu yo. Jadi. Tu tangan ang bolah kate ka sikuang tu, ah, borosian. Ang ulu dah bawa iko dah. Tu, tu koman ang tu lai. Aduh, barosiang lah, dak codak nah, kah. Cubo lah kang kinyak ketek lo. Lai, lai, lo, lai, dak codak, dah banyak, dah di pungguang tu, dah anggon, dah kosik-kosik ni si. Lah umur dah tu, dari juang manyolam, manyolam, manyolam. Payah lo lah, nyok biang kuah. Lah, barasiah, Pak Dang. Kancing dah.